Со Хасханов Ваха ву, цӀера МартанцӀера ву, тайпана Бено ву. ТӀаккха хӀинца сан даже сан близкий вежарша олучуьнга, сан семьяс, хьажа иза, турник йий иза, сальтош ярий, и куьйгаш тӀехь лелар, и товш дац, сайна эхь хета, нах буьйлу хьох. Молодёжан хазахета, иштта эца, хӀуьрбер хуьлу, стимул хуьлу, юха цуьнан царний бераш а кегийра хьа а догӀий, турник тӀехь подтягиваться до, ас уьш деш хилча, сол тӀаьхьакхиа, сол хьалха бовла а гӀерташ, иштта бохкуш хуьлу. Варца хӀара вирус веанчу хенахь, бактерия, 65 старший берш, маьждиге а даьлла, чу баха йиш яц аьлча, Дела веза со, тӀаккха 66 дара со оцу хенахь. Дела веза со подтягиваться дан, хӀора тӀе Далла а, хӀора баттахь цхьацца тӀе а тухуш аьлла. Чемпионат Европейской части России первое место яьккхина, первый чемпионат континента Евроазии по дзюдо среди ветеранов, посвящённый Дня защиты, иза первое место ю. Дзюдо, дзюдо, хӀара самбо, самбо второй, первый. Кугахь осколка йолушехь, титаник йолушехь, переломаш ю, кугахь хилла ца Ӏаш, ребраш, пхьаьрша, даьӀахкаша, жималша витамин кӀезиг хилахь, слабый ю даьӀахкаш, ламаться атто. Иштта долушехь, движение заменит все лекарства мира, элира цо, медицинский яьккхина йоӀ ю. Цо ма бахара, а лекарство мира не заменит движение аьлла. Движение ца еш жима а цхьа кхо де тӀедаьлча уже дуьтта йолу цунах переломаш. Иштта долушехь заниматься деш ву. ХӀора ши-кхо де массо а пробежка кхузахь вада а вода со, хӀара Грозненский море, хӀинца а даже буьйсанна чу эккхар волуш ву со, Дала мукъалахь. Осенью перед зима дуй, иза хӀожий ца бохуш.